Udang galah merupakan salah satu jenis ikan yang hidup di air tawar. Ciri khasnya dari udang ini memiliki bentuk badan dominan lebih besar jika dibandingkan dengan udang lainnya, bosku. Selain itu, udang galah ini lebih menyukai dan berkembang biak di perairan dangkal. Udang galah termasuk salah satu hewan omnivora, yaitu hewan yang memakan segala jenis makanan, baik dari dedaunan, hewan kecil, dan apa saja yang dijumpai untuk disantap, bosku. Jika di daerah Pulau Jawa, udang galah sangat suka untuk memakan seperti ubi